Hola, buenas. Hoy venimos con el cambio de conector de carga del iPhone 5. ¿Vale? El iPhone 5 normal y corriente, el conector de carga que está dando fallo y no carga bien. Hay que ajustar un poco el cable para que haga su función, vamos. Aquí lo vemos, un iPhone 5 normal y corriente, ¿vale? También llamado Lightning, el conector este. Bueno, vamos allá. Empezamos con lo de siempre, los tornillitos igual que el iPhone 4, con su propio destornillador, el mismo. Quitamos estos dos tornillitos. Uno por aquí. Otro por aquí. Muy importante, que lo he dado aquí porque siempre se me olvida, pero esto es muy importante, porque si no, no sale bien. Quitamos el conector de la SIM, o sea, el soporte de la SIM. Y ahora con la ventosa, ¿vale? Ponemos aquí el filo, sacamos el aire y tiramos. Yo para ayudarme voy a coger una palanquita que tengo aquí. Y voy a ayudar un poquito con la palanquita, a ver si puedo. Ahí. Ahí está ya. Hay que tener cuidadito porque la pantalla esta no se puede abrir entera. Y ahora os voy a decir por qué. No se puede abrir entera porque el conector está aquí. El conector del display está ahí arriba. Y si tiras muy fuerte, el conector se parte. O sea que hay que tener especial cuidado con ese conector. A ver. Ahora, ahí está, mira. Esto es lo que hay que tener cuidado con este teléfono. ¿Lo veis? Que está aquí enganchado. ¿Veis que está aquí el display? Mira, aquí. Ya te voy a enfocar bien. Ahí está enganchado, ¿vale? Entonces si tiráis más para atrás, siempre como máximo, que forme un ángulo de 90 grados. Porque más de eso ya podemos dañar lo que es el conector del display. Cogemos un destornillador de los finitos. Ah, bueno, no lo he dicho, es la primera vez que abro un iPhone 5. O sea, que es que no tengo ni idea, vamos, de cómo va a salir esto. O sea, que sobre la marcha voy a ir viendo cómo se quita y tal. Bueno, de momento estoy quitando estos tres tornillos, que son los que van al conector, porque quiero quitar el conector. Y hombre, para poder trabajar mejor, más que nada para poder trabajar un poquito mejor. Quitamos esta chapita que tiene tres tornillitos, ¿vale? Está fuera, a ver si sale. Vamos a ver, vale. A ver si quiere salir. Ahí está, ya sale la chapita esta con los tres tornillitos. Vale, y ahora supongo yo que esto será cuestión de levantar los conectores del display. Uno fuera y el otro fuera también. Ya está. Display quitado. Perfecto. Vamos a poner esto ordenadito. Yo lo que suelo hacer es poner cada pieza que quito, ¿vale? La chapita, pues con sus tres tornillitos puestos en su sitio para que no, porque como lleva bastantes tornillos diferentes. Bueno, eso por ahí. ¿Ahora qué? Bueno, pues vayamos a la parte de abajo y veamos aquí qué es lo que hay.
De momento veo los tornillitos estos, veo 1, 2, 3, 4, 5 grandes, 5 tornillos grandes, 1, 2, 3, 4, 5, que los vamos a ir quitando por orden, de derecha a izquierda, por ejemplo. Bueno, venga, de izquierda a derecha. Vamos a ir quitando de izquierda a derecha. Vale, y 5. Muy bien. Ahora vamos con los dos más pequeñitos, que son estos de aquí. Son los del conector de carga. Este por aquí. Y este por aquí. Vale. Pues vamos a tirar, a ver qué sale aquí. Yo supongo que esto saldrá... Esta parte de aquí sí sale entera ya. Todo esto de aquí sale. Ah, vale, viendo la pieza nueva, vale, mira, que está aquí la pieza nueva. Este conector también hay que quitarlo. No lo sabía. Bueno, de todo se aprende, para eso está... Para eso está el investigar y el examinar, para aprender. Como ya os digo, es la primera vez que abro uno, vamos, no he abierto nunca ninguno. Para que ustedes luego lo tengáis más fácil cuando lo queráis hacer en vuestra casa, tengáis que cambiarlo o algo, lo tengáis un poquito más fácil. Bien. Pues nada, quitamos el conector este está aquí. Le pegamos un empujoncito con la púa. Siempre intenta utilizar una púa como esta, no metáis un destornillador ni nada, porque destornilladores lo que hacen es cargarse los conectores. Es esto y hay que tener cuidado. Vale, esto ya ha salido. Esto viene pegado, ¿vale? Esto es un cable flex que se llama, viene pegado con pegamento. Yo creo que ya... Ah, vale, aquí hay un cable de antena, vale, sí. El cable de antena lo voy a acercar un poco más para que se vea mejor. Mira, el cable de antena, un momentito, voy a hacer el zoom. Mira aquí, cable de antena, ¿lo veis? Es este de aquí que estoy señalando. Eso hay que quitarlo también. Ahí. Mira, no sé si veis el pico este. ¿Veis el piquito este? Pues esto estaba metido debajo de la placa, ¿vale? Está como engullido ahí. Entonces ahora ya hemos sacado esta parte de aquí. Esto debería de salir ya. Vale, levantamos la pegatina esta. Ah, vale, ya sé qué es lo que pasa. Es que esto viene con un poco... Viene esto como pegado, ¿vale? Viene como con una pegatina ahí para reforzar el contacto aquí, al chasis. Pero bueno, nada que no salga empujando un poco, vamos. No es nada del otro mundo. Esto ya está saliendo por aquí. Y solo falta la parte de abajo, que también está un poquito pegada. Ahí está ya, fuera. Bueno, ya tenemos aquí el sistema entero afuera, ¿vale? Esto viene pegado. Ahí está, vale. Muy bien. No sé si se ha visto en el vídeo ahora. Bueno, esto venía pegado aquí, ¿vale? Cuidado con esto, viene pegado esta pieza. Voy a subir esto un poco, estoy viendo que se está viendo un poco borroso. Ahí. Esto venía pegado así, lo quitamos, boom. Ya tenemos aquí el repuesto. Vale, aquí lo tenemos, el repuesto nuevo. ¿Vale? Bien. Pues operación inversa. Esto hemos dicho que va aquí. Pegado. No me acuerdo ahora cómo iba. Si esto va así y esto va así,
Esto va aquí pegado. Además, mira, trae como... Voy a poner esto un poco más para acá porque estoy viendo que esto me estoy saliendo de plano. Trae como un pequeño pivote, ¿vale? Lo voy a acercar todo lo que pueda. Un pequeño pivote y el mismo cable trae como un agujerito. Como para señalarte de que este es el sitio correcto. Ahí está. Ese es su sitio. Ah, bueno, un momentito, me acabo de dar cuenta que también le falta... Vale, mira, también le falta el protector del... Esto es el micrófono, ¿vale? Esto es el micrófono que viene como con un protector, ¿vale? Lo voy a acercar para que lo veáis. ¿Veis? También hay que cambiarlo, ¿eh? Por lo menos en el repuesto no viene. No viene ni el protector del micrófono ni la pieza esta. Que esto es el buzzer, bueno, lo que se llama buzzer, el altavoz, vamos. Tanto para manos libres como para el sonido del teléfono, ¿vale? Sacamos el plastiquito este del micrófono, ¿vale? La esponjita esta va para arriba, ¿vale? Y la tenemos que poner nosotros, tenemos que meter esto por la rajita esta y tiene que dar la esponjita para arriba. Esto es importante, ya me pasó a mí una vez con un teléfono, un Samsung Galaxy S2, ¿vale? Que voy a contar esta anécdota porque fue muy fuerte. Yo creo que venía de fábrica, ¿vale? Era un fallo de fábrica. El teléfono se escuchaba muy bajito, ¿vale? Cuando hablaba con la gente se oía muy bajito, me escuchaba la gente, no, ya no es bajito, ya es como con muy poca calidad, ¿vale? Y era porque la esponjita esta la habían puesto mal, ¿vale? Estaba puesta al revés. Entonces no entraba el sonido por el agujero que tenía que entrar y se escuchaba muy mal. Y... Vamos, de hecho, el teléfono lo compré porque el que lo tenía estaba un poco así mosqueado, que decía que se oía mal. Y yo lo abrí, digo, bueno, lo voy a abrir por mirarlo. Y encontré el fallo ese y lo solucioné. Vamos, le puse bien la esponjita, que fíjate la tontería, que es ponerle bien la esponjita y ya está. Se la puse bien y perfecto. Se solucionó el problema. Bueno, vamos a la gomita esta que acabamos de poner, que me estoy dando cuenta ahora. Viene encajada como en una cosa ahí rara, vamos, como en unos trinquetes, vamos. Que hay que meter la gomita, hay que meterla para abajo y ahora hacer presión para que se encaje ahí. O sea que esto tiene su historia, ¿eh? Ahí, para adentro, hay que empujarla para adentro. Hay que empujarla para adentro. Pero, antes tenemos que meter el cablecillo por abajo también. Por aquí abajo de la placa, que lo hemos sacado antes. Hay que volver a meterlo. Ahí está ya encajado por debajo de la placa. Vale, el micrófono en su sitio. El jack de audio está en su sitio. Ahora el conector de carga es el que no encaja del todo. Supongo yo que es porque... Ahora, ¿habéis escuchado el sonido? Ahora sí encaja perfecto. Ahora sí. Ahora sí me gusta a mí el sonido ese que ha hecho, sí. Esto lo pegamos aquí. Le ponemos el conector y lo apretamos ya. Le pegamos ahí el pegamento. Ponemos el conector de la antena en su sitio también. Ahí está ya también. ¿Qué falta? ¿Qué falta? Pues ya, a ver, revisión. Esto está. Pues... yo creo que ya le damos la vuelta a la pieza. Metemos la pieza esta debajo de la placa. La encajamos hacia abajo. Venga, vamos a empezar a montar. Empezamos, como siempre, por donde hemos acabado. ¿Vale? Esto va así. Esta va aquí. Y esta va por encima. ¿Vale? Va una por encima de otra. Tenéis que tener cuidado con eso. Porque esto se tiene que hacer con una llave dinamométrica. Que las hay para los teléfonos, pero yo no la tengo. Así que nos apañaremos con la intuición. Esto es una gomita. A ver. Mira, me he encontrado esta gomita. ¿Vale? Mira. Qué curioso. Me he encontrado esta gomita, ¿vale? No sé si la veréis. Mira.
tened mucho cuidado, ¿vale? Lo voy a decir, a mí no me ha pasado, pero bueno. Esta gomita viene aquí, ¿vale? Viene aquí en el conector de antena. Viene aquí pegada. Es que me acabo de dar cuenta ahora mismo. Viene ahí pegada en el conector de antena. ¿Por qué? Porque, voy a hacer aquí el zoom. Si os fijáis bien, mira, el conector de antena viene aquí, que lo hemos puesto aquí. Y si dejamos el conector de antena descubierto sin el plastiquito, esta chapa rosa con el conector, esta chapa que acabamos de poner, ahí debajo hay un plastiquito, que no sé si se verá, que no creo, muy pequeño, pero bueno. Si no tuviera el algodoncillo ese, seguramente nos produciría interferencia o nos metería algún ruido o la cobertura o algo fallaría seguro. Y entonces está para eso. Vale, esto está por aquí. Pues seguimos con los pequeñitos estos, que fue los que quitamos anteriormente, los de aquí. Este de un lado uno. Venga, vamos con el otro. Utilizar siempre destornilladores buenos. Estas cosas son muy delicadas, hay que tener cuidado. Hay que utilizar un poquito de calidad. Vale, esto se ha quedado ahí abajo. Seguimos. Ahora de derecha a izquierda. Y este ya, el último. Y esto se ha quedado divino. Procedemos a poner el display. Vamos a ver. Vale, lleva 3 conectores. Mira que llevaba 2. Cada uno de ellos ha salido solo. Apretamos ya, le pegamos el último apretón. Y con mucho cuidadito, ¿vale? Porque esto hay que tener mucho cuidado. Encajamos primero de arriba. Cuando ya vemos que de arriba está plano y que está encajado, ¿vale? ¿Veis que está plano ya? Está encajado. Vamos poco a poco presionando. Muy poco a poco porque esto es un display delicadito. Y aquí hay que hacer un poquito de presión para que encaje. Ya está encajando por ahí, ¿lo veis? Ya ha encajado. Ya está encajando por aquí también. Vale, con mucho cuidado. La verdad que este nuevo sistema que ha implantado Apple, que es diferente del anterior del que tenía, que tenías que desmontar el teléfono entero para poder cambiar el display, la verdad que está muy bien, ¿eh? Pues si tiene que cambiar el display, tiene que quitar 2 tornillos, mira, si tiene que cambiar el display, 2 tornillos, la ventosa y fuera. Y ya se cambia de una forma más rápida y fácil. Ahí sí, ahí han acertado, ¿eh? Ahí han acertado, la verdad. Bueno, señores, pues esto ya está. El tutorial ha terminado. Encendemos para que vea que funciona el teléfono. Ya está, ahí arrancando. Pues nada, ya lo habéis visto. Facilísimo y para que ustedes lo hagáis en casa. Muy fácil de cambiar, ¿eh? No, verá, hombre, hay que tener un poquito de paciencia y cuidado y conocimientos técnicos y herramientas, sobre todo, tener buenas herramientas. Pero vamos, que lo puede hacer cualquiera, ¿eh? Pues gracias y un saludo.